Yaꞈ nyi 13 nyi, awˬ ha pa April ha pa awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ ngaˬ hui teˇ geh na sheˍ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh sa taˇ piˇ laˇ taˍ ve lehˬ, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi 13 nyi taˍ leh shawˉ pawˍ 14 nyi ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ gu hehˇ leh faˍ taˍ ceˇ mehˍ. Heh paˍ miˬguiˬ hpawˇ ve mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ teˇ diˬ meuˆ chiˇ veu laˇ leh, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ la tuˬ yoˬ ceˇ. Gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ kaꞈ teˇ te lehˬ, mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ kaˬ laˬ leh mvuhˇ tawˍ mvuhˇ htehˆ te leh vaˇ suhˍ teˇ hpaˍ htaˇ hk'a gaˬ ce la tuˬ yoˬ ceˇ le. Gu hehˇ leh faˍ k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui Ceˇ mehˍ venˇ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e le paw htawˇ, mvuhˇ cha lehˬ daꞈ jaˇ. Mvuhˇ naˆ ve awˬ hoꞈ awˬ ha, mvuhˇ yeˬ la tuˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha kaꞈ mawˬ mehˍ le. Mvuhˇ naw ma kehˬ te leh mvuhˇ cha g'a tsuhˆ gaˇ laˇ ve le. Yaꞈ nyi Ceˇ mehˍ venˇ awˬ hk'aw lo chaw paˇ oˇ paˇ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le naˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Ceˇ mehˍ venˇ awˬ hk'aw lo mvuhˇ cha tsuhˆ jaˇ le. Hk'aˬ hk'e te naˍ maˇ suh mvuhˇ yeˬ la tuˬ ve awˬ hoꞈ awˬ ha kaꞈ maˇ mawˬ heˆ mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ nyi ma taˇ uiˍ le awˬ lawn k'o, mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ chi teˇ hpaˍ lehˬ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ laˬ ve ceˇ mehˍ le. Mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ ceˇ. Hk'e k'o, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ guˇ ve mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ laˬ tuˬ ve เปอร์เซ็นต์ tehˆ g'a taˍ ve 60% hk'e tehˆ g'a ve law mehˍ le. Laˬ tuˬ law mehˍ le. Gu hehˇ a mehˍ. Hk'e k'o 60% ve chi lehˬ hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ chehˇ taˍ ve le k'oˆ k'o le, จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ ceˇ, แม่ฮ่องสอน gaˬ la awˬ lawn le. Ngaˬ hui เชียงใหม่ kaꞈ ceˇ mehˍ le, จังหวัดเชียงใหม่ chi teˇ hkui toˉ k'o mvuhˇ cha lehˬ daꞈ jaˇ le. Tsuhˆ kaꞈ tsuhˆ, haw kaꞈ haw jaˇ. Ehˍ kaꞈ nyi maˍ maˇ hpaw k'o kaꞈ maˇ g'aˇ oˬ le, haw ve htaꞈ pa taw. Hk'e k'o, เชียงราย awˬ kaꞈ ceˇ mehˍ le, ลำพูน ลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย จังหวัดตาก กำแพงเพชร พะเยา พิษณุโลก leh le จังหวัดพิจิตร hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. Nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lehˬ ca zuhˆ ve leh mehˍ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ mvuhˇ yeˬ la tuˬ ve teˇ ha ve aꞈ 60% tehˆ g'a taˍ ve ceˇ le. Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ chehˇ maˇ awˬ lawn mehˍ le mvuhˇ yeˬ le. Hk'e k'o, teˇ hkui maˇ laˬ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ laˬ naˍ maˇ suhˍ naˉ le. Hk'e k'o, gu hehˇ leh faˍ taˍ laiˉ g'a k'oˆ ve, teˇ haˉ teˇ haˉ e ceˇ mvuhˇ hpeuꞈ la k'o le, mvuhˇ haw fuˍ fuˍ te k'o mvuhˇ tawˍ toˍ toˍ te aˉ k'o e, mvuhˇ yeˬ teˇ kaꞈ teˇ suhˍ te aˉ k'o e, mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ mawˬ ceˇ haw ve suh la yoˬ k'oˆ leh laiˉ g'aˇ kaꞈ hk'a ve cawˬ e maˇ heˆ le. Le, yaꞈ nyi kaꞈ teˇ nyi, shawˉ kaꞈ teˇ nyi cawˬ heˆ mehˍ le laˬ tuˬ ve k'oˆ ve naˉ hk'e k'o law nyi a ve ceh tiˉ yoˬ mehˍ. Hk'e te aˉ leh ภาคอีสาน hpawˇ mvuhˇ yeˬ k'awꞈ yawˇ k'ai awˬ lawn yaꞈ nyi teˇ k'o 10% teˇ ceˇ. Hk'e k'o Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw cawˬ maˇ awˬ lawn mehˍ, teˇ ha ve aꞈ 60% ceˇ mehˍ le. Teˇ kaꞈ teˇ te mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ kaꞈ laˬ leh vaˇ suhˍ kaꞈ ce la tuˬ yoˬ ceˇ. K'awꞈ peuˬ aˉ k'o mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ kaꞈ 70% ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw 30% taˍ leh 40% leh le กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ yaꞈ nyi awˬ 60% hk'e tehˆ g'a law mehˍ le. Mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ awˬ lawn กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ กะลาปีใหม่ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ htaˇ le mvuhˇ yeˬ laˬ laˇ k'o kaꞈ piˍ awˬ ve teˇ yaꞈ yoˬ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ k'o iˉ kaˆ pfuhˍ daꞈ ve le gawˬ e le. Awˬ to gawˬ laˇ k'o nyi ma kaꞈ gawˬ ve mehˍ le chaw yaˇ lehˬ. Yaꞈ hk'aˇ le, awˬ to haw laˇ k'o nyi ma kaꞈ haw k'ai ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ le, chaw liˇ vaˇ liˇ nyuˇ nyuˇ nehˬ nehˬ ve yawˆ yaꞈ daꞈ puiˉ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh le ngaˬ hui กะลาปีใหม่ iˉ kaˆ pfuhˍ pawehˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le kaꞈ ha lehˬ ha k'a piˇ oˬ ve awˬ nyi awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ mehˍ. Hk'e k'o, le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ mvuhˇ yeˬ chi kaꞈ 14 nyi hk'a gaˬ ceˇ le, shawˉ kaꞈ teˇ nyi leuˉ a heˆ ve yoˬ naˉ. Hk'e te leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ miˬ hiˆ ve ceˇ mehˍ le, maˇ mvuhˇ miˬ paˉ lo miˬ hiˆ ve maˇ jehˇ law k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, kawˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Miˬ hiˆ ve chi kaꞈ maˇ hpehꞈ la heˆ htaˇ, chaꞈ nyi tehˆ nyi tuˬ ve awˬ hk'aw hk'aˇ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, hk'e k'o yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ le yaꞈ nyi mehˍ le 13 nyi, yaꞈ nyi suhˉ nyi yoˬ le. 9 naˍ riˍ 24 naˍ hti htaˇ, miˬ hiˆ ve ceˇ nuˇ awˬ ma mvuhˇ miˬ paˉ lo miˬ hiˆ hehˇ ve tehˆ g'a ve kaꞈ 5 cuꞈ 9 miˇ ni cuꞈ ceˇ. Hk'a caweh hehˇ ve yoˬ le, 5 cuꞈ 9 gaˬ law k'o leh, hk'e te leh ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ le nuˉ awˬ จังหวัดแม่ฮ่องสอน hpawˇ kaꞈ hk'a jaweh te leh Ceˇ maiˍ venˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'a jaweh ceˇ. Le yaꞈ shawˉ 9 naˍ riˍ 24 naˍ hti htaˇ le ma mvuhˇ miˬ paˉ lo miˬ hiˆ a laˇ ve htaꞈ pa taw, le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ kaꞈ jawˬ ve ceˇ mehˍ. Le a loˬ miˬ hiˆ ve chi kaꞈ maˇ peuˬ puiˉ k'oˆ ma le. Hk'e k'o chi teˇ pawˆ miˬ hiˆ ve chi kaꞈ nyi a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le miˬ hiˆ kuiˬ awˬ tcuhˆ peuˬ leh le, Mehˇchhi-la k'oˆ ve le viˇ teˇ taw hpawˇ ceˇ k'oˆ ma, maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ le nawˇ teˇ taw hpawˇ hiˆ ve ceˇ. Le yaꞈ shawˉ naꞈ 9 naˍ riˍ 24 naˍ hteꞈ taˇ le 5 cuꞈ 9 miˇ niꞈ cuꞈ a laˬ hk'e k'o, hkawꞈ gaˬ yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ ve miˬ tcuhˉ naˉ le vuiˇ a ve awˬ kiˉ luˇ law k'o kaꞈ 271 kiˉ luˇ ceh teˇ ceˇ. Hk'e k'o, chi teˇ pawˆ miˬ hiˆ ve kaꞈ peuˬ laˇ htaˇ miˬ hiˆ leh le miˬ guiˬ piꞈ a ve awˬ hk'aˇ luˉ htaꞈ laˬ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Hk'aˬ nyiˇ pawˆ ca k'awꞈ hiˆ tuˬ naˍ kaꞈ maˇ suhˍ le. Chi lehˬ le รอยเลื่อน Sky k'oˆ ve le nawˇ maˇ mvuhˇmiˬ paˉ awˬ caˆ luˉ chi teˇ pawˆ hiˆ ve chaw miˬ guiˬ le awˬ hk'aˇ piꞈ ve naˉ le piꞈ ve k'ehˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le yawˇ tcuhˉ a laˇ k'o miˬ hiˆ ve chi hk'e hpehꞈ ve ceˇ le. Chi kaꞈ รอยเลื่อน Sky htaꞈ laˬ ve ceˇ mehˍ le. K'awꞈ tcuhˉ a laˇ ve htaꞈ pa taw ceˇ k'oˆ ma le a lo le chi hk'awꞈ paˉ awˬ lehˬ hk'a caweh g'a faˍ tuˬ loˍ ve mehˍ le. Awˬ lawn k'o, maˇ mvuhˇmiˬ paˉ lo miˬ hiˆ leh miˬ guiˬ piꞈ a ve awˬ hk'aˇ luˉ naˉ le รอยเลื่อน Sky k'oˆ ve chi nawˇ mvuhˇ ciˇ naˆ awˬ te veu laˇ lehˬ le nawˇ yaꞈ goˬ hk'a gaˬ yaꞈ la ve ceˇ k'oˆ ma, maˇ mvuhˇmiˬ paˉ lo viˇ uiˍ ve le awˬ te teˇ hpaˍ awˬ hpanˍ laˬ ve ceˇ. Hk'e k'o, yaꞈ shawˉ le miˬ hiˆ a laˇ ve chaw ceˇ haiˇ ceˇ maˬ meh hawˉ shawˉ kaꞈ hk'a jaweh k'ai ceˇ mehˍ le. Hkawꞈ 5 cuꞈ 9 miˇ niꞈ cuꞈ naˉ le. Hk'e k'o, hk'aˬ nyiˇ pawˆ k'awꞈ hiˆ tuˬ naˍ kaꞈ maˇ suhˍ sheˍ naˉ le. K'awꞈ jaˇ tuˬ naˍ maˇ jaˇ-oˬ naˍ, hk'aˬ hk'e naˍ kaꞈ maˇ shiˍ ve mehˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ hk'a dehꞈ gu hehˇ leh faˍ mehˍ le. Chi teˇ tcuhˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo miˬ hiˆ ve chi kaꞈ le maˇ mawˬ maˇ mawˬ law k'o hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve htaꞈ pa taw teˇ g'aˇ le le kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ g'a tuˬ awˬ pon le awˬ lawn chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ.